Kuza di. Korta nomus. Spera minis ta fla-m. Ma li si ka ta entra rápidu. Youtube. É modi pesoal? Kual é? Nhos al txiga nha kabelu li? Sa pensa kortal, ma sta ku dúvida, sa ntende? Gaju fika uma bunitu. Bunita mas. Bunita ka? Pamodi N tene kes. Barba sta grandi dimas o. É barba pa ti barba. Axa, barba sta charmoso. Hum. Tá bom. Sta sima ator, mo. Sima Van Damme na un filmi ki binha. Uh... Isa, Isa, essa tá com crioulo ganhar. Ya pessoal, nhos djuda-m disidi si N ta korta kabelu ou nau. 140 euro. Si N ta korta ou nau. Nhos opinion é válidu. Pur isu nu sta en diretu pa disidi si N ta korta kabelu ou nau. Teknikamenti fika Valdemiro fla da kareka. Bon, un opinion di algen fla pa da kareka. Ma kel é kontra, mas kel é kobi kol. Pessoal, pergunta é, N debe korta kabelu ou nau? Nhos ki sa ta entra li, nhos djuda-m pamodi nhos ta ser salvason. Xa-m otu opinion. Gi Realidade fla, ben más rápidu ki nha internet. William fla, nau, dexa sai. Valdemiro manda emoji di lágua ta baza. Nhos ka ta djuda, pessoal. Nhos ten ki fla pa korta nau, nhos oi Bai tamanhu di faze kabelu. so candidatura. Bai Sima faze so grandi. candidatura porque bo ka sta intende Social porque aberta tudo ano é si, fla bu ta korta faze so si candidatura for mas ku bu ta preenche kel declaração pistana. primeiro Ke e ke ki ke na ke. tua de candidatura. Pa korta pistana É tanbe? kantu mês ki dja ki dja es a. Pessoal, nha disidi la pa korta kabelu ou nau? Ok. Vladimir, so ka si kria bu fazel bon tratamentu. Lá está, problema é kel tratamentu go, kabelu nhos pensa ki tratamentu di kabelu é kuzê? É ka fásil. Mena, nton e faze ela. Ten si kustu. Se xera. Sta grandi? Ave! Xan aí. Ta da un palmo? Ta da si? Cabelo sta si, pessoal. Um palmo ali. Dja manda pessoa ki sta na Gi fla, se grande assim, bu tene medo. Pentia, ya. N ka gosta di pentia. Pentia é, é sei lá, é feminino dimas. Bo ke Uh, Will fla nau pa ka korta. Bruno fla kria dipôs bu bendi. Ta da bon dinheru. Bruno, abo qual é? Um? Sta bon empresário. Eliano fla ka meste korta, só muda penteado. Eliano, ki penteado go? Pa bu ta pa pai na trança. Ó. Nha cabelo é fino, ma e ta e ta sai, ka ta E ka ta dura la non. Uh, Gi fla não, ko korta não. Pikena pol rap. Ku korta, bu ta parti ponta. Es fla, es fla bu poi karapita la pamodi mi nta odjal kol na vídeo sima bet, bento munti ko, kobada. Ta korta só ponta, ponta ki sta. Brother, bo é runho, mo. Mos pa bu poi na karapita. Só nhos aí tamanho de cabelo lá, nhos aí. Ta tra só ponta. Bu ta faze Ah, vê, cabelo sta grande demais, mo. Só ponta ta fika, mano. Cê, cê trola, beaucoup de chevaux. Só nhos ka ta djuran. N ta ba pergunta mini lá Instagram, pa nhos di YouTube, nhos tene problema ku djuran. Nhos da un opinion válidu la, pa nhos opinion ka sa ta djuda. Se pa korta ou nau, kabelu dja nfronta kola la. Se beaucoup de cheveux, hein? Un monti kabelu e dipôs ami N ka gosta di pentia, N ka gosta di distranka nha kabelu ta tranka alvês. Nton ami N gosta poi H2O, água só, bu ntende? N ka gosta di poi produtus txeu na kabelu. Se é por isso que alvez el ta perde kel brilho. Ya. Nhos djudan la, nhos djudan pa korta ou nau, pa korta ou nau. Ya txiga na karegada me. Ken ki pa para karega? Ah, Kandimba fla, da karekada. Gi fla, Aline, da-l karekada. Kel Gi, Gi realidade la. Susial. Ele só ponta, ele ta corta só ponta, ta fika más. Eliano fla, Poi sima Zlam Ibrahimovic. Sueli fla, Nau, ko korta, omi ku kabelu ta fika más atraenti. Ibrahimovic ta pega tudu si. Modi? Pa riba? É la, kabelu sta grandi la, mostra la. É la, munti kabelu. Ah! Kantu anu sa entra tanbe? Un anu. Un anu? Ten faze dos anu. Un anu ten. Uh, mo mi na, mi na fama ku omi ku kabelu ta fika más atraenti. Valdemiro fla, bu sa pensa na faze parti di otu tiatru? Ah, tiatru, ta pensa na bu kazu. Jusileida fla ka tra nau. Gi fla korta Só só ponta, ponta Jusileida, só faze. ponta. Eh, mos fla pa korta só faze a, se, adrata, a, hidratação. Moça, mi ka sou di hidratação la. É ka mi. É ka mi. Desculpa lá. C'est c'est pas moi là, c'est pas moi, c'est dur. Hidratação. Algum vez que eu faço hidratação, cuidado. Achas? Mi ka hidratação é kuzê? Un vez, kel ki eu poi ki ben di fase ku. Yeah. Abo é kes kuza ki nu ta poi kes family ka é ka hidratação? Não. É, não, pelo visto é kuza kuza independente, é kuza independente. Kel Sim. ka ten nada a ver ku. Não, pa ki essa essa ele dja fla-m pa N faze kel doutora, ma kuza kuza modi ki N faze, modi ki N faze pedidu di di kel fucking na Então ma N ta se ma ta fika automaticamente. Inscrito. Ah, ok. Agora, pessoal. Outra metade. Nhos ka sa ta djuda, ta dexa nhos. Nhos ka tra nhos opinion. E ponta ki sa ta faze confusão então. Ponta ta kria sempre grosso, então tem que ta trabalhando. Sim, mas que não sabe pode parte, não? Sim, mas que tem que outra. Não, meu ontem tá fazer rasta. Pessoal, quero nhos opinião para fazer rasta. Buta tra ponta, buta fazer rasta, rapaz. Acho que rasta é a melhor solução. Dá para fazer rasta. Ou com outra ponta, ta cria mais show. Ah, minha, meu problema lá está. Minha cria para cabelo cria. Sei lá. Bom, pessoal, nós fica direito. Dá ué, menino. Ai, ai, tchau. Ai, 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 ai. Obrigado pela sua opinião. A tout à l'heure. Zé Pid. Damn guns, don't